Саас кэллэ. Сылам чаҕылхай күн, илгийэр итии салгына, саймаархай санаабыт күлүмүн угуттурга дылыгынна. Үтүө сааскы күнүнэн күндү Майа олохтоохторо! Аатыттан эһигини бүгүҥҥү маай бырааһынньыгынан, сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээт уонна эһиэхэ бу маҥнайгы сааскы бырааһынньык остуоруйа кэрэһэлииринэн маҥнай үлэһиттэр бэйэлэрин бырааптарын көмүскээһиннэриттэн саҕаламмытын туһунан сурулларын эһиги устуоруйаны үөрэтэр урукку өттүгэр билэр дьоннор оннук өйдүүр буолуохтааххыт. Аан маҥнайгы бырааһынньык кэнниттэн ол бырааһынньык диэн улахан маннык түмсүү буолбатаҕын да иннигэр түмсэннэр биһиги үлэһиттэр бэйэбит бырааппытын көмүскэниэхтээхпит, биһиги күүспүтүн көрүнүөхтээхпит, инники туруорсуохтаахпыт диэн этииттэн саҕаламмыттара. Онтон уота үтүмэн үйэ ааста. Ол бу бырааһынньык биһиги саха дьонугар ордук чугастык сыаналанар уонна ылыныллар. Биһиги аҕыс ыйдаах кыһыммытын туорааммыт бу күөххэ үктэнэрбит аҕыйах хонук хаалла диэн биһиги сүргэбит көтөҕүллэр уонна бу ааспыт кыһыҥҥа тугу кыайбатахпытын эһиил көннөрүнүөхпүт уонна оннук оҥоруохпут диэн былааннар оҥоһуллаллар. Уонна бэйэбитигэр бу аны кэлэр иннибитигэр баар сайыҥҥа эһиилги кыстыкка тугу оҥостоммут, кыстык эһиил этэҥҥэ туруохпутуй диэн оннук эмиэ санаалар үөскүүллэр. Ол гынан баран наар оннук үлэттэн хамнаска да үктэниллэр буолбакка, билигин күөх сайын кэлиэҕэ. Оччоҕуна биһиги бары эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын атын туох өйдөбүллээх, үөрүүлээх-көтүүлээх бүгүҥҥү бырааһынньык буолар. Бу бырааһынньык биһиги наар үлэни эрэ буолбакка иннибитигэр баар бу кэлэн иһэр аҕыйах хонугунан буолар Кыайыы күнүн, онтон эһиил баччаларга Кыайыы 60 сылын көрсүөхпүт. Бу бырааһынньыкка бүгүҥҥү мустан манна кэлбиттэр эһиил баччаҕа өссө элбээн эһиилги Кыайыы күнүгэр бэлэмнэнии курдук ыытыллар. Күндү Майа олохтоохторо, бу аҕыйах хонугунан биһи оскуолаларбыт үөрэхтэрин түмүктүөхтэрэ. Онно бэйэлэрин эмиэ көрүнүөхтэрэ. Биһиги оҕолорбут мантан салгыы үрдүк үөрэххэ киирэргэ бэйэлэрин былааннарын уонна толкуйдарын түмүөхтэрэ. Биһиги ыччаттарбытыгар баҕарабыт, эһиги бу маннык түмсүүлэргэ кэлэҥҥит, бэйэҕит өйгүтүн-санаатын сынньатаҥҥыт, көргө-нарга кыттаҥҥыт, буолаары турар уустук уонна элбэх сыраны эрэйэр экзаменнаргытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Оттон эһиэхэ үлэһит дьоннорго барыгытыгар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, таһаарыылаах уонна элбэх ситиһиилэрдээх буоллун. Олохтоохторго барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, кэскиллээх өйү-санааны, оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр кытта бииргэ уһуннук олороргутугар уонна өссө төгүл эһигини бу Первый май бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин! Туругурдун Первый май бырааһынньыга! Баһылыгын бастакы солбуйааччыта. Убастыбыллаах Майа бөһүөлэгин олохтоохторо, биһиги улууспут ытык-мааны Майа бөһүөлэгэр ыалдьыттара, Эһигини бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын уонна депутаттар мунньахтарын аатыттан итиитик истинник Маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Маай бырааһынньыга этиллэрин курдук урут-уруккаттан биһиги саха омукка биир үтүө кэм бырааһынньыгынан билиниллэр. Ол курдук уһун кэмнээх кыһыҥҥы тымныылар кэннилэриттэн Биһиги саас кэлэн, халлаан итийэн, үөрэн-көтөн, сайыҥҥы кэммитин ыраҥалыыр, дьылҕалыыр түгэннэрбит бу үүнэн кэллилэр. Биһиги олохпутугар бу кэмнэргэ сүрдээх элбэх уларыйыылар, тэлэрийиилэр кэтэһэллэр. Ол курдук биһи улууспутугар быйылгы сылтан саҕалаан Биһи улууспут нэһилиэнньэтигэр газ киириэҕэ. Ол курдук 2 тыһыынча 6 сылга Россия сокуонугар сөп түбэһиннэрэн биирдиилээн бөһүөлэктэринэн, нэһилиэктэринэн бэйэни халайыныыга киириэхпит. Бу түгэнинэн туһанан мин этиэхпин баҕаран бу эппиэттээх кэмнэргэ эһиги өлөн охтон биэрбэккэ биир өйгө санааҕа кэлэн түмсэн бу иннибитигэр бар сыалы-соругу дьон кэккэтинэн үтүөтүк толкуйданан олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсыаххайын, түмсүөххэйин, үлэлиэххэйин, хамсыаххайын диэн эһигини ыҥырабыт уонна бу баай бырааһынньыгынан эһиги настроение көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн бырааһынньыктаргытыгар олоххутугар дьолу-соргуну үтүө үгэстээх үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ытыктабыллаах Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо, Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин профсоюзнай комитетын аатыттан эһэтини бастакы маай сандал саас ил эйэ сомоҕолоһуу күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин профсоюзнай комитетын сүрүн сыарынан буолар бу бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэни салайыныыга киириинэн саҥалыы сыһыаны олохтооһуҥҥа биһиги үлэһиттэрбитин интэриэстэрин көмүскүүр, кинилэр иннилэрэ турар соруктары быһаарарга кыһанар саҥалыы өйдөөх, санаалаах, көрүүлээх-истиилээх дьону түмүү буолар. Нэһилиэнньэни үлэнэн, аһынан-үөлүнэн хааччыйар, дьон-сэргэ доруобуйатын, чөрө олох иһин туруулаһан охсуһар, норуот үтүө үгэстэрин күннэтэ байытар, тыа сирин үлэһиттэрин иннигэр турар бүгүҥҥү саҥа соруктары олоххо киллэриигэ ананар сир быйаҥын уустарын, тыа сирин бары үлэһиттэрин бу үтүө бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран баҕарабын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, тус олохторугар дьолу, өлбөөдүйбэт күөх халлааны, сааскылы чүлүм чаҕыл күнүм. Бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Андреев Степан Андреевич, үөрэх үлэһиттэрин профсоюһун председателин. Күндү улуус киинин олохтоохторо, үөрэх үлэһиттэрэ, педагогическай үлэ ветеран. Эһигини бу саха киһитигэр былыр-былыргаттаамай кэтэһиилээх, күүтүүлээх, эрэннэриилээх күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги Майабытыгар оҕо тэрилтэлэрэ, оскуолаҕа киириэн саастаах, оскуола тас өттүгэр үлэлиир тэрилтэлэргэ үрдээх элбэх киһи үлэлээн-хамсаан, айан-тутан сылдьар. Биһиги киэҥ туттабыт бүгүҥҥү күҥҥэ профсоюзнай активка, лидердэргэ, ол курдук Василиса Кузьминична Никифорова, Фекла Афанасьевна Федорова, Любовь Ивановна Заровняева курдуктарынан биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ киэҥ тутта ааттыыбыт. Уонна оттон бу быйылгы ыытыллыбыт спортивнай күрэхтэһиилэргэ культурнай массовай өттүгэр бу уус-уран көрүүгэ художественнай самодеятельноска балай даҕаны түмсүүбүтүн көрдөрөммүт инники миэстэлэргэ сылдьабыт. Онтон бу бэйэни бэйэ салайыныы кэмэ отору өр булуоһа кэлиэҕэ. Онон сибээстээн биһи үлэбитигэр хамнаспытыгар эмиэ балай даҕаны уустуктар үөскүүллэрэ буолуо. Ону ол диэбэккэ биһиги биир сомоҕолоох, түмсүүлээх буоламмыт барытын иннибит ыраас сырдык буолуоҕа. Сааскы маай бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Бүгүн ким барыта үөрэр, көтөр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Төрөөбүт дойдубут киэҥ куйаар дуолугар Первый май, ил, эйэ, сомоҕолоһуу, сандал профсоюһун председателин Зинаида Афанасьевна Ксенофонтованы. Олохтоохторо көмүс дэлэй чаҕылы ыһан киһи аймаҕы киэргэтэр курдук күөх халлаантан курдат тыган күн маайга күлүмнүүр курдук бүгүҥҥү күөх маайынан үлэ күнүнэн эҕэрдэлиибин иһигитин барыгытын эм үлэһиттэрин аатыттан баҕарабын бу үтүө күҥҥэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу бары бүгүҥҥү күн курдук. чаҕылхай буолун, үтүө буолун, кэрэ буолун. Үүммүт 2004 сыл республика ол иһигэр улуус сокуонунан бигэ араҥаччыланар суолга киирэн эрэринэн, онно акылаат ууруллубутунан инникигэ бигэ эрэл санаалаах үлэни-хамнаһы салгыы ыыталлар. Күндү доҕоттор, сценаҕа бэйэтин аҕатытын тиэрдэр улуустааҕы культура үлэһиттэрин профсоюһун председателэ Дмитриева Любовь Егоровна. Культура үлэһиттэрин профсоюзнай тэрилтэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Улуус культуратын үлэһиттэрэ бу кэрэ бырааһынньыгы эмиэ үтүө ситиһиилэрдээх, кэрэ бэлэхтэрдээх көрсөллөр. Ол курдук быйыл ыытыллыбыт культура уонна искусство деятеллэрин сэттис съеһигэр үлэтин түмүгүнэн уонна Никигэ турарбыт сыалын-соругун олоххо киллэрээри культура үлэһиттэрэ бары үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Онон тиийэн кэлбит бу кэрэ бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлээн тураммын, ырыам этэһиэхэ кытаанах доруобуйаны, бары үлэлээх буоларгытыгар, олоххутугар дьолу-соргуну. Аламаҕай күн сырдыга куппутугар кутуллан сыралҕаммытын сыалатан сылаастык сыдьаайда. Сааскы сылам чаҕылхай күн, илгийэр итии салгына, саймаархай санаабыт күлүмүн угуттурга дылы гынна. Үтүө сааскы күнүнэн күндү Майа олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини барыгытын сандал саас Ил эйэ сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан, Пиэрбэй маайынан ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн! Наҕараадалыырга сценаҕа ыҥырыллаллар Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын бастакы солбуйааччы Попов Михаил Константинович, дьиэ кэргэн уонна оҕо саас отделын аатыттан Заровняева Стручкова Людмила Ивановна, улуустааҕы муниципальнай тэриллии профсоюз Убастыбылла бүгүҥҥү бырааһынньык кыттыылаахтара улуус муниципальнай тэриллиитин баһылыга Владимир Ильич Птицын дьаһалынан Биһиги улууспут биир саамай ытыктанар уонна убаастанар бэтэрээнэ, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ, Мэҥэ улууһун бочуоттаах гражданина, Майа нэһилиэнньэтин бочуоттаах гражданина, улуус персональнай пенсионера Петрова Мария Даниловнаны 80 сааһынан сибээстээн почетнай грамотанан наҕараадалыыр, ону туттарарбы көҥүллээн. Бу почетная грамота. Мария Даниловнаны. Майаны мая оҥорбут саамай күндү убаастабыллаах киһибитигэр Мария Даниловнаҕа бу эдэр ыччаты иитиигэ сүҥкэннээх үлэни ыыппытын иһин дьиэ кэргэн уонна оҕо саас отделын аатыттан эҕэрдэ сурукпутун уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Улуус дьаһалтатын үлэһиттэрин профсоюһун аатыттан биһиги Ытыктабыллаах Мария Даниловнаны 80 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Өрүү даҕаны Мария Даниловна олох үөһүгэр сырыттын, доруобай буоллун, биһиэхэ өрүү сүбэ-ама буола сырыттын. Эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран, биһиги культура үлэһиттэрин ааттарыттан эмиэ Мария Даниловнаҕа бэйэбит истиҥ иэйиилээх алгыспытын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Эн тулан өрүү эйэҕэс мичээринэн туоллун, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа кырбайка былыттар усталларын курдук. Эн баҕа санааҥ, баҕа санааларыҥ өрүү туола тутуннар диэн алгыс тылбытын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Убастабыллаах Майа олохтоохторо, улуустааҕы Баһылай Манчаары аатынан фонда эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиир уонна спринт лотереяҕа кыттаргытыгар ыҥырар. Күндү биир дойдулаахтарым, эдэр ыччаттар, эһигини сандал саас кэлбитинэн эйэ уонна үлэ бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Уһун кэмнээх кыыдааннаах кыһыммыт ааһан, сандал сааспыт ичигэс салгынынан сайа охсон, сандааран кэлбитэ турун тугун үчүгэйэй, тугун кэрэтэй. Ичигэс салгыммыт сайа охсон кэлбитэ биһиги санаабытын уһугуннардын, өйбүтүн-санаабытын кэрэҕэ угуйдун. Эһиэхэ баргытыгар күндү бар дьоммор, биир дойдулаахпар үтүөттэн үтүөнү, кэрэттэн кэрэни, дьолу, саргыны баҕарабын. Баргытыгар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу, саргыны! Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн үөрэн, көтөн, долгуйан туран бу Майа олохтоохторун, ыалдьыттарын уонна Саамай чугас дьоннорбун манна олорор оҕолорбун Баһылайы, Мишканы, оҕонньорбун Мэхээлэни, бу кыра соҕотох кыыс сиэммин Таняны уонна кини дьиэ кэргэттэрин барыларын маай кэлбитинэн истинник эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох, доруобай, үлэҕэ, үөрэххэ өрүүтүн бу курдук ситиһиилээх буоллунар. Күндү Майа олохтоохторо, бу сааскы үөрүү-көтүү бырааһынньыгынан эһигини ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги бу сааһыран эрэр дьон урут үөрэ-көтө мустан, уруйдаан-айхаллаан бырааһынньыктыыр этибит. Онтуйбут билигин тоҕо эрэ суох буолан турар эрээри, бүгүн күн-дьыл төһө да тымныытын иһин оҕо-уруу эмэҥ өттө эмиэ көстөллөр. Онон бу бырааһынньыгы билигин даҕаны ис сүрэхтэриттэн ылынан бырааһынньыктыылларын көрөммүн сүрдээн үөрдүм. Уонна кэлэр да өттүгэр бу маннык ыччаты өйөөн, оҕону-урууну өйөөн, бу сааһыран эрэр дьон тахсан сиэттэргитин, оҕолоргутун кытта бииргэ сылдьаргыт сүрдээх үчүгэй буолар. Онон мин бүгүн бу иһиэттэрбин батыһан киирэн үрдээн үөрэ-көтө сылдьабын. Ыччаттар, ыччаттар сирэйдэрэ-харахтара сэргэх, үөрүү-көтүү күнэ үөскээбитэ көстөн турар. Онон кэлэр өттүгэр бу маннык үөрүүлээх-көтүүлээх урут биһи бу уруйдаан-айхаллаан көссөр бырааһынньыкпытын өйөөҥҥүт бу маннык күннэргэ куруук тахсар буолун, куруук иллээх, эйэлээх, түмсүүлээх буолуоҕун. Биир эмэтэ Первай майдааҕы лозуну санаан ылбаккын ээ. Оттон урут дьэ уруй-айхал, үөрүү-көтүү плакаттар буола суруллаллар этэ уонна араас көлүөнэ ыччат эмэҥ дьон эмиэ уруйдаан-айхаллаан үөрэн-көтөн тыл этэр ыччаты үтүөҕэ үчүгэйгэ ыҥырар үгэстээхтэр. Ол да курдук бу бүгүн бука эмэн өттө ыччакка бэйэлэрин баҕаларын санааларын этэ сылдьаллара буолуо. Онон онтон мин бу эмиэ сааһыран эрэр киһи быһыытынан ыччаттар түмсүүлээх буолун, куруук маннык үөрэ-көтө сылдьан дьоҥҥутун-сэргэҕитин, сааһыран эрэр дьоҥҥутун өйөөн, убаан уонна бу Первый май куруук үөрүүнү-көтүүнү аҕала турдун, орой айхал майалар дьоллоох, саргылаах буолуо. Глаз судья, участники Первомайской эстафеты построены. Докладывает судья Павлов. Здравствуйте, товарищи спортсмены! Спасибо. Тыл барар Майа олохтоох дьаһалтатын баһылыгар Яков Михайлович Артемьевка. Күндү спортсменнар уонна Майа олохтоохторо! Эһигини бүгүҥҥү сааскы бырааһынньыгынан Майа олохтоох дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна бу эстафетаҕа кыттааччылар эстафета урукку 249 төгүлүн бүгүн ыытыллар. Эһиил Манчаары спартакиадатын ыытаара турдахпытына биэһинис төгүлүн ыытыллыаҕа. Мин эһигини эһигиттэн онно кыттар дьону таххыахтара диэн бүк эрэллээхпин. Онон эһиэхэ бу Эркээйи бирииһигэр сыллата ыытыллар традиция буолбут эстафетаҕа бу биэһэн сыл кэнниттэн өссө даҕаны кыттыаххыт уонна элбэх ситиһиилэри ситиһиэххит диэн эрэнэбин. Онон бүгүҥҥү эстафета кыттыылаахтарыгар кыайыыны, үөрэххитигэр ситиһиилэри, үлэҕитигэр ситиһиини, оттон бэйэҕитигэр чиҥ доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээҥ. Тыл барар Михаил Константинович Поповка муниципальное образование бастакы холбуйааччытыгар. Убаастабыллаах нэһилиэктэр командалара Майа сэлиэнньэтин тэрилтэлэрин уонна оскуолаларын командалара, убаастабыллаах тренердэр, спортсменнар, эһигини Мэҥэ улууһун муниципальнай тэриллиитин уонна депутаттар мунньахтарын аатыттан бу бүгүҥҥү Эркээйи хаһыат төрдүн тохсус төгүлүн ыытыллар эстипиэтэтин кыттыылаахтарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу быйылгы буолаары турар биһиги республикабытыгар Азия оҕолорун улахан күрэхтэһиитин иннинэ ыытыллар бу эстафета биһиэхэ, биһи ыччаттарбытыгар, биһи спортсменнарбытыгар өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри ити күрэхтэһиигэ кыттар оҕолорбут ситиһиилээхтик кытталларыгар биһиги баҕарабыт уонна бу бүгүҥҥү күрэхтэһии Күрэхтэһиигэ ким кыахтаах, ол кыайдын. Эһиэхэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, доруобуйа, доруобуйаҕытыгар бары үчүгэйи барыга көҥүллээн. Тыл барар Эркээйи хаһыат главнай редакторыгар Николай Николаевич Никитиҥҥа. Күндү эстафета кыттыылаахтара, үлэ, эйэ, сөбүлэһии бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Биһиги хаһыаппыт төрдүн тохсус сылын ыытар, эһиги эһиил биэһин сылбыт буолар. Быйылгы бырааһынньыкпыт биһиэхэ улахан күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнии буолар. Уонна мин санаабар бу маннык тымныы күн бачча элбэх киһи кэлэн мустубута мин санаабар Мэҥэ Хаҥалас улууһа үтүө үгэстэринэн күүстээх эбит дии санаатым. Уонна элбэҕи хаҥарбакка бу бүгүҥҥү бырааһынньыгы, бүгүҥҥү эстафетаны аһыллыбытынан ааҕыаххайын. Тыл барар Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэпчэки атлетика федерациятын председателигэр Семен Семенович Стручковка. Күндү спортсменнары бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран этиллиэ биири эһиил Кыайыы 60 сыла, Баһылай Манчаары күүс сыла уонна сөбүлээн ыытар Эркээйибит күрэхтэһиитэ биэн сыла буолар. Инньэ гынан бу бэлэмнэнии курдук буолуоҕа уонна эһиил дөссө элбэх команда кыттан юбилейдаах үс юбилейга кыайыылаах буолар ол кэрэ бэлиэ буолуоҕа. Онон эһиэхэ бүгүн кыайыыны баҕарабын уонна даҕатан этиллиэ этэ Арсен Покровскайга баран кыттар биһи улууспут хамаандатыгар кыайыыны эрэниэх баҕарыахайын. Баһыы болурун. Кыргыттар хаалыгыр 300 метрэ. Тренердер уну чылла үчүдөйдаан истэн турун, ол ол плакатаннара турунна. 12 этап онно бастакы этаптан суруктар бааллар. Ол ата 12 этап онно бастакы этап онно бараҕыт. Онно бастакы этап маныаха хүрэн кэлэр бу. Фиништен бу турар. Кыргыттар 300 метрэ. Онтон дальше бурду бара турар. Бу воинский уулуссанан уонна нарата Хавецкий уулуссанан тахан Элина маҕаһыын аннара төрүтү пересечение баар дии. Ону ааһар уонна аннарата мунду төттөрү эргийэн кэлэр, уулусса биир өттүнэн кэлэр. Уонна тахан түрүнэр баһаалыста. Бу төттөрү бутуй. Манта көстөр манта иһи олох мэһэйдэ, түмүн мэһэйдэ. Тахан баһаалыста ол түр. Баһаалыста ол түр тахан эрэ мен. Мэһэйдэмэн ол түр тахан. Ол нөҥү түр тахан ол түр мэһэйдэмэн. Аска берилинне. Стар берилинне, иһэллэр, тураатыбыт. Стар берилинне, тураатыбыт, тураатыбыт, тире. Көрөр. Марианна Сидорова. Марианна, кэлэр манна, пеходу Риан. Бара мына туран бере, туран бере, иһэллэр. Эпитим курдук бүтэрдээхтэртэн Сивцева Зоя үүрэнэр. Я иһэллэр, кыргыттар, алта кыз иһэллэр. Жара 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 кыл формалаах кыз бастаан иһэр, үрдээх сүүрү сүүрүн иһэллэр. Ыадьаханаада, халадьаханаада си Зоя Сивса бастыгынан бүтэйдээх хара Харастааннаах кыл туохтаах дьара үрдээх сүдэ кыраһабайды сүүрүн иһэр, бэһэр иккис Лия Павлова Майа иһэр, үс гимназия Кузнецова иһэр. Э, тохтор. А, бастыгы бүтэйдээх. Бастыгы бүтэйдээх. Бүтэйдээх барда бастыгы. Төхтүр иккис барда. Гимназия үс, Майа төрдүс барда. Тура мedi, тура мedi, тура мedi, тура мedi. Тура, ваты, ваты, майдан, майдан, майдан. Лера, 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 токсуз, лера, лера, Баны жүргүнер, баны жүргүн, лера, аты жүргүн. Кудакка, аты жүргүн, лера, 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 лера. Бирде барда. Адырыма жүйті тақаметрі, бирде барда. Тоқсыз барда. Гимназиялар, гимназиялар тоқсыз барда. Лера гимназиялар, хүдда жүйтілерлер, лера, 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 лера. Гимназия барда, гимназия барда. Маялар geldiler, yüz döner. Lera, yüz döner. Lera, marklar, mayalar, marklar. Orağın barda, kötüğünen, bezüğünen, doktor barda, lera, doktor kayıttılar. Altayından. Yer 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 yer. Тура, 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 майдан, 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 майдан. Елдер, елдер, елдер. Лера, үлейдақ, бастығына келін аста. Икені гимназия, үхінен мая. Құрауып, оны тоқтыр көзі елдер. Алтыз команда. Нағара бар, нағара бар. Нағара төнін барда. Тура, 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 тура. Тура, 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 тура. Бүдәдәхтер әлле, бүдәдәхтер. Каня жүрсі, әтіс де барда. Лера, бастығына Әтіс де барда, бүдәдәхтер, бастығына өтеді. Лера, гимназия. Ким еді? Филиппов. Юра Филиппов, гимназия тоғыз барда. Тура, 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 тура. Юра Филиппов, гимназия. Үш, кес месте. Ардена Мейхан, гимназия тоғыз минутта. Баялар, Беде Сотников, үш месте. Мая, 200 үш осколата. Төтүс нөмердә. Нағыралар безене нәлләр. Туран, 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 туран. Тестер, булан туран кәлләр. Кәбетте. Молодец, молодец, Вова! Давай, давай, молодец, молодец! Молодец! Утырын, утырын. көрөтө, биратер көрөтө. Тора, тора. Тора, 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 тора. Тора, тора. Тора, no, оводы, май, два. Дера, дера, кехен, о. Оводы. Эрэллээхтик кэллэ. Иккиһинэн тохтурдар. Тохтур командата иккиһинэн кэллэ. Дьэ, үсүһүнэн образование. Управление образования үс миэстэ. Төрдүс Лантуга, Лантуганаан үс бүтэһиттэрдэ. Дьэ, бэс команда хаалла. Муниципальное образование. Дьэ, чугаһатлар, чугаһатлар. Куда сюда сүүрэкэ эр. А, бэсинэ команда. Чэрэ, куда сюда сүүрэкэ эр. Я чуэ, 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 бэт, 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 бэт. Эрделеке, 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 тары, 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 тары. О, давай, поздравляем, молодцы. О, очень хорошо. Управление образования. Поздравляем. Вчера, 5 месяцев, ничего. Вчера, блин, он 5 минут ровно. Пора закрытие на награждение. Меселеш биристээх меселеге тиксиби командалар буга хаста. Бөтө станыхан, станы кайын, ардele кайын. Бүгүн бите кайылаактарын onun призердерин. Бүтәйтә осколата, гимназия, Оны Мая кишisi осколата, тәртелерге ОВД, Төктүр, оны управление образования командалары. Администрация команды. Бастыгы месте тағаста бидайттақ орто школата. Мукава халыста. Бу мана тағастыда бары бу качыгран туртут, 12 бола мана туртут. Начиная с первого этапа, бары туртут мана бу качыгран. Юби бир тураттара. Онна манна бастыгы этапка кайылагынан тағаста Зоя Сипсева, Ардена Мехайын. Награждениені туттарыға Чепчик Атлетика Федерацияның председателі Семен Семенович Стручков. Бәрі, ардынан кебекин. Бидайдақтар быйыл төрдүс түгөлін Үгөскө кулуйбут эргәй кабат эстафетатын кыйлактарына тагастылар. Ардынан кебекин. Награданы туттарар Мәхалысулуһун Чепчик Атлетика Федерацияның председателі, налоговая инспекция начальнига Семен Семенович Стручков. Ардынан бекин бидайдақтары. Орга кайыла, бидайда командада. Чарак саманыр турдудура. Шәп, чара. Өшүгө арделан кебекин. Чара онда буга асты месте барын турдудура. Иккис месте атаста Мая гимназияда бахал. Басты кирин турдудура. Мая гимназияда турдудура мендик. Арделан кебекин. Награждение туттарыга Эркай главный редактора Николай Николаевич Никитин. Пожалуйста. Гимназия командатын Арджананка бекин, Түрдә сплоченный. Бем, кем туттар гимназия бет оголоро. Йөрәктергә эме шөйдеребет, ана да ана спортками. Кыхтартарын көрдүлөр, булыр эме хәтта шүтү хүрен тураллар, быйыл эме иккис месте болдулар. Бидә командадыр кайтарыннар. Арделан кебекин, награждениені туттарар, Мәғауызлығын Эркээйи хаһыатын главнай редактора Николай Николаевич Никитин. Бэйэ тапталлаах хаһыаппыт Эркээйи өссө даҕаны үүнэ сайда турдун. Бэйэ тапталлаах хаһыаппыт Эркээйи өссө даҕаны спорду пропагандалыы турдун, чөл олоҕу пропагандалыы турдун. Баҕарыаххайын киниэхэ өссө төгүл үрдээх элбэх тираһы, үрдээх элбэх аҕааччыны, өссө төгүл кини үүнэ-сайда, чэчирии туруон биһиги тапталлаах хаһыаппытыгар баҕарабыт. Буҕаасы миэстэтэ бардыбыт. Үс миэстэҕэ таҕыста Майа иккис үс сирэ таҕыста Бука баҕаста киирэн эмэ инник. Майа килиһин сүөхтаах хамаанаты үс миэстэ таҕыста награждение туттарыаҕа Мээх Хаҥалас физкультурального спорка председателя Руслан Васильевич Афанасьев. Барыман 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 та гимназияларын барыман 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 Кэрэ награждениелары туттарар Мэҥэ улууһун физкультуральнай спорка дьиэлэрин начальнига Руслан Васильевич Афанасьев. Рылыман Мыллыва баһаалыста кыртык көрүтэргите көрдөһөбүт. Аллаһ үрдээх Төхтүр хамаандата. Баасыбаны киирэн туттубут эрэ, туттубут баас туттубут Награждениени туттарыаҕа Михаил Константинович Попов Мэҥэ улууһун дьаһалтатын бастакы солбуйааччы. Нэһилиэк баалыгынан быйыл саҥа үлэнэн таххан эрэр биһиги эдэр уонна кэскиллээх бэйэбит уолбут Павел Филиппов Хара Харатаан спортивнай лицей бүтэрбитэ уонна бэйэтэ баһылык буолан бу быйылгаттан кэлэн үлэлээн эрэр уонна бэйэтэ хамаандатын илдьэ кэлэн сүрдээх Бэйэтэ хоруол буолан кэлэн хамаандатын аҕалан нэһилиэктэргэ бастаан баран эрэллэр. Павел бэйэтэ урукку сылларга чэпчэки атлетикаҕа, кылгас дистанцияларга уонна атах оонньуутугар спорт маастара. Ону таһынан чэпчэки атлетикаҕа бэйэтин кэмигэр республика биир күүстээх сүүрүгэ. Онон биһиги Төхтүр нэһилиэгиттэн сэргэхсийиини спорка уонна уопсайынан олоххо даҕаны сэргэхсийиини кэтэһэбит. Ардынан биһиэхэ Төхтүр нэһилиэгин Маҕарыахайын кинилэргэ өссө төгүл спортивнай буолалларыгар, Маҕарыахайын кинилэргэ өссө төгүл спорка өрүү көхтөөх буолалларыгар, доруобуйаны уонна өрүү ыытыллар мероприятиеларга, спортивнай мероприятиеларга көхтөөхтөр кытталларыгар баҕарыахайын. Иккис миэстэҕэ таҕыстылар Тыыллыма хамаандата Богов Хаалыска. Кэлэн кыттыбыттара. Кэрэ иккис миэстэҕэ таҕыстылар Лоомтука Тыыллыма бөһүөлэгин хамаандата. Награждение туттарыыга Петр Васильев. Кэрэ бэйэлэрин оҕолорун хамаандаларын капитаннара бэйэлэрин тэрийэн киллэрбитэ. Кэрэ Тыллама хамаанда түһэрдэ адыр хамаанда. Мегадан сүүрэннэр нэһилиэктэргэ кис миэстэлэринэн баран эрэллэри үрдээх хайҕаллаах. Петр Васильев бэйэҕит билэҕит улуус биир баар суох бастыҥ мелодиһа, элбэх аҕалаах оҕо, герой аҕа. Онон дьэ нэһилиэгинэн дьиэ ыалдьар, уонна өрүү көхтөөх, өрүү мунна хамаанданы киллэрээччи, бэйэтэ оҕолоро Петя Васильев билин Дьокуускай куоракка киирэн эрчиллэ сылдьар. Аргынан биһиэхин Награждение туттарыыга Афанасий Петрович Илларионов, Картал спортивный лицей директора, Республика күүстээх сүүрүүгэ. Ярай дьыала дьыаланы ардылаан кэбиһиэххэйин, үрдээх бу кэнники сылларга былырыын үһүс төгүлүн бастааннар кубогы десант хаалан тураллар. Быйыл эмиэ олохтоммут кубокка бастакы заявканы оҥордулар. Мария Герасимова капитаннаах Обуля командата ТСРга бастакы миэстэ таҕыста. Ардылаан кэбиһиэххэйин. Дьэрэ уула хамаандата быйыл эмиэ сүрдээх тэрээһиннээхтик кыттан кырага курдук эмиэ бастаата. Кэлэр өттүрүттэн уула хамаандата эмиэ кыттыа биһиги эрэнэбит. Уонна кинилэргэ баҕарабыт өссө даҕаны кинилэр сыралаах үлэлэригэр, ыарахан үлэлэригэр ситиһиилэри. Ардинанка биһиэхэйин иккис миэстэҕэ таҕыста Управление образования хамаандата. Бука баҕастыгымыты киирэн тутуутара. Награждение туттарыыга Яков Михайлович Артемьев. Управление образования. Кара кара кидиу кидиу кимнәк калдыры? Кара кидиу. Управление образования хамаанатын ардылаан биэхин Эркээйи хаһыат төрдүн тохсус түгэнин тыллар bir иһигэр команда террорун иккис миэстэ буолбуттарынан бу команда үксүлэрэ учууталлар уонна тренердэр аабаҕырыаххайын кинилэргэ сыллар буолалларын быһыытынан оҕо иитиитигэр, оҕо сайдыытыгар ситиһиилээх үлэлэри Олохтор Оксана баран хаалбыттар быдаахчы ничего. Адыбахилаларын үс места наградалар администрация муниципального образования Мегана Кангаласского улуса. Теканы баһасты кирин тутуулара. Наградалар мехин. Сүрдээх үчүгэй. Быйыл бу бэйэлэринэн премьер көрдөрөннөр кэлэннэр кыттыбыттар үрдээх үчүгэй. Награждениены туттарыыга Семен Семенович Стручков, Мэхэ улууһун чэпчэки атлетика федерациятын председателэ, Наградалар миэхэ Федерация аатыттан администрациялары, өссө төгүл маннык көхтөөх буоллуннар, өссө төгүл биһиги поддержкалаатыннар спортсменнары. Бүгүн бэйэлэрэ кыттаннар олору көрдөрүмүттэрэ сүрдээх биһиэхэ үөрүүлээх. Абыгы баҕаста барымаан да, билигин даҕаны номинациялар бааллар, ол кэнниттэн эмиэ виделяннарга Эппитим курдук мааҕын саамай эдэр кыттааччы, саамай кырдьаҕас кыттааччы уонна саамай активнай кыттааччы үс номинациялаах Эркээйи хаһыат. Ону таһынан дьахталларга икки бөлөххө бастаабыт сыл аҥаардаах Эркээйи сүрдүүтүнэн босхо наҕараадаланыахтара. Сэрэ, баһыыбаларын дьомону турдубут. Дьэ билигин тылы биэрэбин Эркээйи хаһыат главный редакторыгар Николай Николаевич Никитиҥҥа. Все, маны таһынан биһиги билигин бэлэмнээтибит грамоталары. Манна самый пожилой участник номинация Сидоров Владимир, моя. Капитан, капитан, ханна барый? диэн. Иккис номинация. Самый юный участник Шадрина Аня. Моя икки түөхтэ оскуола кыттааччыта, үөрэнээччитэ. Шадрина Аня, капитан! Үһүс бирииспит самый активный участник Мария Герасимова, УВД. Сөп, ону таһынан биһиги Этаптарга бастаабыт диэҥҥэ туспа номинациялар бааллар. Манна хаһыаппыт алта ыйда босхо сурутуу. Сивцева Зоя. Эҕэрдэлиибит. Итиннигинэн сын наҕараадаланар Жиркова Маша. Төхтүр. Жиркова Мария. Туох буланна капитан каналары ду. Ити курдук Герасимова Майя. Ити таһынан өссө биһиги манна бэлэмнээтибит бастаабы командаларга диэн. Бирейдэ командата. Кыра капитан команда бүтэйдээх командата. Наҕараадаланар Эркээйи хаһыат бирииһинэн көрөн кэбиһин барыларыгар хамаандаҕа барытыгар. Дьэ сүрдээх үчүгэй бириистэрдээхтэр Эркээйи хаһыаттар көрөн кэбиһин. Көрдөн тохсус төгүлүн ыытыллар Эркээйи хаһыат бирииһин. Сөп, чэрэ. Нэһилиэктэргэ бастакы миэстэни ылбыт Төхтүр командата богу ааста. Капитан команда кэллибитирэ. Ардыланга үһэкин, Эркээйи хаһыат редактора Николай Николаевич Никитин бэйэтин бириэн кыайылаах командаҕа нэһилиэктэргэ туттарар. Тэрилтэлэргэ бастаабыт команда ОБД командатыгар Николай Николаевич Никитин эмиэ бэйэтин Анал бирииһин хас биирдии чилиэнэ команда хас биирдии чилиэн туттара. Хүчтээх үчүгэй, көрөн кэбиһин. Сөп. Ото уонна хаама улахан бирииспит көһөрүллэ кубок бүгүн Бүтэйдээх командатыгар барар. Бүтэйдээх команданы аргылаан кэбиһэххин. Кэрэлэр Петер кубогынан Яваны барыгытын сааскы бырааһынньын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Кыайыылаахтар уонна призердери өссө төгүл спорт комитет аатыттан, Сэтти федерациятын аатыттан тиийсинник эҕэрдэлиибит. Уонна кэлэр түттүгэр кыттыахтарын эмит эрэнэбит. Көрбүкүт курдук Эркээйи хаһыат бирииһэ быйыл сүрдээх тэрээһиннээхтик уонна сүрдээх үчүгэйдик булунна. Сүрдээх үчүгэй награждениелар буолалар. Көрөбүт курдук хас биирдии уонна Эркээйи хаһыат суруйтарыахтара, ааллахтара диэн эрэнэбит. Баҕарабыт эйиэхэ дьоллоох сорҕолоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, кэлэн кыттыбыккытыгар өйүүлээх кэлэҕит. Өссө төгүл баһыырын кэлэн кыттыбыккытыгар мантан киэһэ Майаҕа бырааһынньык салҕанан барар. Дьол түһүлгэтигэр Мин